Kalau ngoi godang iko dapek nembak dah, putiah ko, wah. Jalan bengkok. Langsuang onok geli deh. Ah, enter aja, yo, Jar. Dia angin, oh. Kira-kira. Urang tu, urang nan lapang gilo tang. Apo tu lah jauah, ha? Bola dah, buat. Dah, kami nyalon ni suruh bukan yang tu, no, waktu gunung buah sawah tu. Kalau tungkuk, tungkuk lah, kasih kan. Kasa dak tabawa dak bonang. Langsung isi lah ka dalam. Kalau samalam tadi ado yang gacor ko mah. Babuang. Babuang. Iyo, Bang. Hah? Gas, gas. Ha, wah. Banyak dah, tak dah. Dia angin apa? Batu dia. Lawan aja. Ado, ado. Oke, ini kan ya. Saliter. Kasian asli eh. Tapi bolan inyiak tu kan kuruih, ado saparo kasian, saparo kuruih. Di siko kan si Redi kan siko tanah tu. Cuma sekolah lokal je. Lah pasti aja dah. Itu ada basuo mancang je di jumpa. Tidak tanah iya habis pelok. Mancang. Entah je pun mungkin. Cuma kalau di pelok lah. Eh, tu ungkuk ni nah. Sudah mancang tak tekan kan. Demikian ada dia. Di pelok nah. Itu totalnya lah kan. Hah? Ayo. Eh, lai.